dehors dans la forêt, il faut faire attention, c'est facile, on s'est perdu, mais bon, heureusement, j'ai de la mémoire et de son d'orientation, donc je ne perds pas, je ne perds jamais. Voilà, je crois que c'est la route là-bas. En plus, je suis toute seule là. Allez, ciao.